Whawhele i atu le tunu pele I lo mafuta mai le nei Afiafi o le asolua. Ia le sumba lima le nei o le masina o mate o le nei tausanga lua o lua lua. Ma lo le malanga manuia, ma lo le folau. Ia le fo ua tātou iai le nei Afiafi. Ia o le vi inga whafo I le tua. Wa mwhaifoi o na mamori mai lo tau soifua. Ia le ua tātou lau lua fsilawhai lunga o peunga ngalu le ea. Ma mafuta atfoi masunga I le whaifeau ia Samau. Ia wal fatau nuina o le tātou polkalama o le Suluaulama I le nei Afiafi. Ma loa li le tawata. Alo oile. Se fomurue lau fata pola. Alo voi. Fia voi ma ngaluenga sa fea nge nesu. Ole wabe lalo le. Asina lawa. Sulu masu. O tātou wawa iatu I le tamo el tau sanga le wei. Ia ua whaisi vade. Ia e peu tātou tau whaianga le tit. Maria tātou e taun tātou tā moe whātasi mare anora tau ia ane mere tāre te ia ele umora tau sanga ia e pi whoringa mere ini mena whai ia a le nganga whawhtai ma le nganga whiawhia ua tātou whelai ma o tau le tunu pele e le ngata I Samoa nei whapea fwoi I atunu e mamao o lo maua mai le tautua le EFKS TV whela fwoi le vaenga o le lalolangi o lo mata mai ai le mamalo si o tātou tunu ia I le Facebook ia mātou te o follow fatu ma ia I le ta saua ia se pa ia foi fal te pau la taua ia manato la ta oto ma maluio lo tātou todo o lo ia la fueta ma la fueloa ia lo la tu lea na fatausi pa ia foi fa le malo ia manato lo ia le Tapuaiga le malo le malo ia malana masofo ia lo ta u ia ma malo fa le malo e o yo na vaenga fata wangai ia se ola vai tangata lau tele o lo ngalo lue matautua le malompi sinisi ma fala tonga to ma oti ia fa pe foia ma malu faltala lele fa tala fo malo foi le Tapuaiga le au finga renga tofia le tu e so se fat foi taulang no numero alfanga le ngata I Samoa nei ia finga renga fo no fon papa au ia tu mau no le malawina malo tala ino le ngalo le tua fa malo to e to sunga to ina mo to fatua sunga voi fa fenga mo la to fatua ya fa malo ne ta to ma to pensioni malo lo man malo ele ngate le yo ne ta to mo to tos ngate to no mo to malo no malal fanga ya fa pes mo to le ma pi fanga le fa malo ile to Tapuaiga ne ta to ma to ya le titi foi la nganga fa time mal fa malo ia ona le soifua galulue o lo tātou tunu o lo malanga I fafo o lo malanga I fafo e lava o lo galulue ia ma whaaputu le tamaoinga o tunu I fafo ia le na tamaoinga o le lava sa saa mailo na manuia I tono Samoa nei ia le tupe whaamomoli ia whapefo I le tamaoinga o lo lafo mai ia maolo ia ua mantua la umfain whaitau ia tunu mamao ia ona totongi fafo ia o lei ioe e tala I nei lo tātou utarou o wholo whātuai ma whaamalo atu ma lo le langi mama ma lo le soifo manuia lunga foi o penga te whailangi o le nā ua talatu tātou o penga te whailangi ia a wāua lo whaanga whemoli tai o tātou iei le tātou polkalama o le rei Afiafi ai iei sa whaalawe mtautia ia o le Samoa mawina I le na leila Ioe, ia o le whaamawina I le wailunga lo penga ta whailangi whaamtalanga ia mai se foi o le tanga aluenga o leo ia e pei ona whaamawinai ia le maumawai uni soifua ia ona o le la vea I o le lori ia sanga iatu mo le lato station foi le I Poutas ia o se tala whano noa se tala whano noa mo ainga ia maise uo mai masani ia tena ne fo le tātou malo ia wai le whaingofie ia maise lava ia o le mtanga luenga o leo ia o le fo I le tualalo I le tātou utodou maise lava ave vale ia o le lava I whaima timu e masa se eile awala ia tau tuana lava lo tātou saunga le mu maise le awala lea
wa tele whalavelave tūlai mai ai. Ia ele o mai loa pe o i lātou nei sa malangai, ia o i lātou o lewa na ngā lurue na mata ngā ruenga, ia po na ialo ma whanau o lea ua fōu atu lo lātou sa na mata ngā ruenga. Tono se taimi ia mulmuliane manino le tono o i la lea tūlanga, ia e pe o se whawhita uli, ma se whalavelave mātu ia le nā, ia ua uwhiti ai lo tātou tono o i le nei aso lua. Ia wai mantua foi e, o lea wa afia uma lea turu. Le winga le whamtalanga o na le mta ngā ruenga. Ia e maise, ia o le tele o nei soi fōua mau. E foi lese o manua ti ngā inga. Ia ele o mailo foi le tūlanga o iai. Pena o wharanguku nei, o mariu foi le aftava. O le aftava lea na mua mariu. Ia, e whapea o le uta. Ai o ni me whai ngā ruenga i oi. O le vaenga o aseta le mta ngā ruenga. Ia, talo whai. Maise le nganga o le tua. Ia, inga lo to whaavau. Ia, ona o le mafutanga mawhana u whaafuasegia na motusia. No le malanga le maliu maleoti. Ia, maise fo i le nganga o le tua le mta ngā ruenga. Ia, ona le whaingofie. Le whaingofie fo le mta ngā ruenga le leo. Ia, maise fo le tātou malo. Ma le atodo. Ia, ona o i lātou a to e sea. Ia, ona le nei fo i whaalawe lave. Ia, ai. Fa malo aile soi fo nga lulue fa malo tanga luenga leo malo yo to fa vol tatu tu ia le mau fo ile masaneto ina asa lava ele asa fa vamos se mau ia le taimi tanto te fa le tonu ai fo le taimi tanto te lape la pe ai ia le tutawa ia o mai ia fa tonu mai ma ia fale a onga mai me topu I lo to soi fua ma lo tanto wola. Baba yatu i le whalavelave. Ia tātou te le fia o iai. Ia mai se ia o i lātou e ngā lurue. Ia wa le nausu mai le tae au. Inga lau whamtalanga o le nausu fia mai le tae au. Whaatino le au nanga ma le tautua. Ma le lilo I manatu. Le tiofa mai upoto I inae. E momoe ma manua e sau malai a chai. Sa lilo I manatu le tofo I mai a malanga si se va ai tai ia ta pena le le wai le lo tanga I fa ivasa ia le la wa ia ile nei fa la velave ile so ia tato felango lango ma o ia tato te tu malalafo tato te tu ma ngau ma feato tato te tu ma felango lango mai ina ia mautinoa ia ia ise o onga mo tato le ngatulu mana wow eu iba penei de taua ai fa mana tuile ile te mila e tuilo wainga I taia uma ei lo ile le to lua ia mar fana ia wai atu ina mana tuile si erui ko fica ia ngai ia ai atu puro me va penei kama ia nailo ia ai le vo se ma fo sa oi taua tele le fa manatu e mantua lai tele na fai mo meu mafutanga fo e fo fa to ano nofo tu le fine fa fingalwen ele me fai na alu finge le songi fo le fa ma vai ia pe tu fo te malo ai wal fine le tavan le la no fo te malo fingalwen ia le melna alu wa ia tamai tima ia wa makalonga le ko fai el menga kama vo ile nga kuar ka vale kanga fioso e forca malo alu dako a fono te fine tadi mai ala un bel tu ala suinga o ia lang ile ai pe mana ia lo fa manatu mo le anga iluma ia tau ia male me afo ile ole ta pena le le ta le lotu po le ale fa la vetu lai mai ia a ole ai mau ala ba so tanga ma maftanga ma le tu pe maliuai po le alama ia a ole mautino ia talu se foi la usoi yo la tonga ia ai level te tonunga ia ole sa ma futel ta ai ona o fa la velave e le ma fai lava ona tato alofia ia ai o mai mo tato pe no fai atu ta ua yo fa la vele a mai la mo ta ale ko va ia ka wo Suluaulama ia ai lo fa tele atu va malo atu tato wo no ia e ala na mamalo los
o lautou te talo ma lautou tapuaiga. E le ngata le paia lau faigaluega ona i o tatou matutua pensione malolo ia faapefoi i o tatou matua matutua o loo faia le faiva o le tapuai ia ma nofo te talo a tulafoga le atunuu i faiva ma galuega faamaloa atu ai lautou tapuaiga faafetaitele i lautou pule ia o le faamanatu le mo tatou faamanatu mo tatou ina i o tatou i loa ia taimi ia tatou pi mau ai le ile ama awane i o tatou vavama mana ia tele le vala le ua sauna i lau sunga le korseta mantua ia lau fai o le maua le ato ina au e tau se mara vape ata fea ia pipi ia po fea le meta fea ia pipi ia le va pi le ama awa e te alu eselo ele i lolo ia matau ria ata fea le minerva e to ai le me ia le me to ia pe male pe ngol o la ko ko ia ia e taua le fa manatu le to oe ia o se ma ole na a fangu atu a mata tol tatu kala mala Suluaulama ai fa malo nga lulue malo le tautua malo le lima o pufo ele fai vala se papa malo le lima le matua o mala se papa ia sa tatu si se matala langa le yaso sa tatu fati se ala tautua le tonu fa malo faiva ia fa malo foi mtanga bengo malo o mtanga bengo leo ia o mtanga bengo so fo malo no fui mu ia o so mtanga bengo lava po lava tia faiva matiu te sa fenga ni so ia fa malo atu fa malo foi ni nai pura onga foi aonga ia fa pene tatu fa na wa sa fenga foi ma onga ni aso ia o le fo tuanga masani lava ni o tatu na tatu fa na ia fai ele o pikina o ele o matua ele pole pasia a tu o le nga ba ile pasia nga i fari fai se fa wa nga la inga wa le fo wa materia ia a nga fai fia po nga le fai nga ino a Samoa ia i wona ro to el fale fai se nau fa malastino le jits ia ona sa unu fui le tanu ile a nga fai fia o le fa soa le fionga stasio tamaita ile leo fatalo fanto ai mo folo fanto il falto ia tavu i ani lo mea ila na fa so il tan kala mo lo sina mai mo ile tonu le vai so fo na ia ta uai lo lanto fo i tau ngatu pula le me le tele o activity ma me anga ye e o folo na loto ile ma fai ile ma fofa ona fetu na ina me sau mai le onga le se malo longa paule me mo sina me ai ia tapena le fiafi fa putu le ala wa le tu no va tu fa fo mai le tu le na alu la onga fa fiau fo i mai la onga fa fiau fa mai onga le ai se malo longa al taimi le mo tu ante le taimi malo longa io le tu fa mai onga tau tu ana o tu mai onga o le wa tele le taimi am ia fo ni onga tu pulanga o computer rights uma me uma so le taimi tu siria le fa na lu vale tu pulanga ne vai tau io menio telefone o le tamala vale le wo tu tele na lu le taimi o tu pulanga ia e pe on sa lo anga na so ie fa ingo mo tai io le lu le toru o le me le se tai mau io le me se tai mau ki pai mo tai me ai fo ma fuanga na laina le tupu mai ni fa la vela me ma tanga tu lo na afia tu pulanga awai o vai nga uma ia o tofu ama le fa mo ia ia le nei la time ia o le ale me la ma fai a fai o la Facebook fo le lo makua ia ele o ngo ku yo le te ana no tio o le simena o vai foi tele to te fio i lunga o le tele ala o foi la tu telefone ia o le foto foi awa o da veo foi le paanga lo sa ngale soli tu la fono e se vai ngana le o tava le foi telefone ia vai foi sa vai foi lunga foi ia la tu telefone o soli tu la fono melna soli tu la fono lo fa ngaina lunga o telefone lo sa vali lunga la wa awa foi la le e buona e ano telefone ai ngalo ya el tavali ia e ono paula e le lelo pau ikua ai paula tono la wala ia te lela fa le ton
ai apa u foi lai ko ai le mai le ai ngala ko o lo ngala penga ta fai langi le mafta mai malo tato tu no le tato panga masani ya le fo wa mai lo faanga fe moli tai mai ya wale Tapuaiga o Samoa le tunu pele ya mexe ne tato paanga ya tunu o mamao mai ya spits la vea soi fo manuel lo sase lo moriato lo faanga le tua fine ya ropeta ya malfara wa mexe se ba to inga visa le moa pa pele uso ya tuna matia o pele weta sala ulalia malfana i moa alo faanga moriato o kila nei manuia tele le proclame corseta fa peta kwala tuna matia mi kale te vanga ma tatu o hau Hawaii alofa siu to lua ruta mi kale te vanga masi mafa nau siu senga Hey. Monga manuia lo sase lo moriatu le fanga proclame so le pule mahalo Pia le mahalo le malo Pentura le mafa fa malola vai lo sunga fa mole fa malosi ala tautoino tatu tunu lo fatura fa to ya lo ma tu lele mal fa nau ya tasi ai popo malo se fo manuia lo sunga malo foi mol proclame ya fa malo foi ne Afiafi moi pai malo se fo manuia malo tau tua tunu lo sase lo fa manuia le tua manuia proclame lo fatu ya lo fatu foi moi malo ma fatu mai se fulu liu malo se foi lo afionga mol proclama tongo fili ne Afiafi amboliato lo fanga se wainga i lo to fanga o lo to fanga sa fata matatu i nei i New Zealand malo ma fatu mai to ni se nona malo se fo manuia la sunga to pala lo so atau nei aso matmata pe nei Melbourne Australia lo fatu il palmia matatu finga ma lo fa ftai koleta waya manuia il programma lo fatu fata siatu i Mancri East New Zealand ka place a ftai koleta far Nicole au pepetele manuia tele il programma i lo to fa pa yali to pala lo fatau a lo fa teleatu a ftai Cassie Fido malo la se fo manuia lo afionga fa tai foi mol proclama ne Afiafi ka place allo le foi simele ao i le fa lili ma fita mai allo Lillicent la auri vangna malo la verto to atnu ta pola fa per sunga fa fiau ma to fil programma fa ta se tu pe manukau heights in New Zealand allo a fito mai tu iloma komisia mo ai ngo fie ma lor se fo moa after temor proclame la suma fe fia ma la futarega ta pola mon mie fo fonga tor ne yaso after tu iloma pentura al mafa e vo ma fito mai fia mulatu la ma to la fanga se ma to tina ana vili li fa mo se ma to anko ta mai ya moi o tineru ma tu nau e to a mouta ma se fa nau i manonouta e ponte le sina baby fatu mare ainga atoa mai se o tatu ainga atoa i por msavai se lo matua ya lo filufi mo lo apu fa mo le more lo sunga mo wiele lo sase lo ne Afiafi ftai tawara el vao Afiafi alai so i fo mrieta pola sunga vai fiau lo fa muriatu se utina vasa martatu ainga mo le visa le mo lo fat foi mo Samoa le tu pele sini mo ru ma le fakasa TV fa mo le tu mo lo vala wina ye le la ma fto mo il sa mo lo ile fa le li ta lo fa ma lo so foi lo va se lo e manuel por kala me ne Afiafi fa ta ile se sale otra si wa ana so foi manuel lo va se lo la su ta pola o ma lo fa lo ngia watching from Wellington New Zealand lo fatu manuel por kala le foi wa ma mai a dei seu so i fo manuia i la sunga corseta ya fa pe foi ta pola malo so i fo tua malo sai malo fo i fai malo nga lulue malo le lima i tutu me fai malo lava ma ftatu nei urban shadow ia zei manuia lo fai le Afiafi lo fatu o le time suma tolu bidu te ai leiva be fo matangia ma lor tawa ta ya ro sunga mal proclame lo fanga mai o ainga i papa sa tawa le to in fa tonu ya ia mal fatua ma lor ma mai a Mosa Robertson ma lo lava so i fo manuia lo va se lua ta pola ma lo volta tu atu ma lo fo ile ono sai famiglia tele le to inga lo fai le Afiafi lo fatu lo sunga le wa Mosa
Kiran pele se fo manuia ma lo tau tua tunu ma futa tu kalastete. La wesi mana ia tal oi lau sei ta lo fa mo le unanga fa aftai le tau longo mo le atolo fanga I matua I vaipua I savai mai e ngalo yona ai mai se le lua vas e lua lo fa tu lau sei alo marafilo manuia tau tua fa aftai mo le lua ngalo ngo fa io mo Samoa lo fanga lo fatu lo fanga mo sio matu ainga aioniwe pia fa aftai manuia po ya fa aftai Millicent, talo fatu te pala il tatu tu maloa la tau sifo. Aftai. Tu mafuto mai tau le vava Afiafi alai. Le renua fasili, ma lo se fu manuia lua sase lua la sunga fa venga fa pelo fitalenga Tapuaiga, ma tau fia tatu pokalami, ma lo tau tu atunu. Manuia lava ngadua le Afiafi lo fitileatu, lo fa nga mai a leia. Ma le tau due sol nei, ka pres. Talo fatu fo ile tofa no fasili. Sophie Andrew, ya ta lofa lau sunga ma se mau ma lo le tau tua tunu o lo fatu le kanisia e whakasa TV lua lo fatu foi so mato foi pule ma le tantu tu malo lo fatu foi ainga uma I samalai ulu lo fatu lo sunga mai sedi manuia le porkalaba le rei Afiafi alo, aftai se saleota siwaana lo whaanga moriatu ina yo ainga Samoa le atunu pele I le sunga le whaiwhau I ya whai lalo ma le uso I atau soa ma le whanau I vaiala whapea le uso I asene ma silipa sa rofata mana ia inga le umanga ya sia se pulona ma le whanau o whanga mo o lua ma le porkalame blessings tunai matia Mikaele te vanga wha maise le atua iona I ainga o na whaulave tupu mai e le ngalo matanga luenga sa pele luenga sa ngalue ai ya ma lo haftai a pineri e mia ma lo se fua la tofata puala ma le sunga le whaifeau o lo fatu mo le tua fine ia tala leu ma le sunga le ia tau ma si whanau o lo fatu ka ples aftai ale fo maua mai ainga fao ma lo lava ngalo ni aso mata ngofir por kalame ia ole maftatu I vaisala I savai alo fatu ainga lo fatu fo ile sunga nga fa vai pule mal faltasiela ana sekia ta lo fa so fo manuel wa fionga mata ngofir por kalame ma lo lava tau tu no mo le to lo fanga nei o mato ainga mata tu fu le fanga mata autu le fanga ma autu ali alo fatu fo ia ingol tau tonga I te avem san lesi ma futatu nei one hanga I New Zealand. Ya, malo, me fo matangia lo fa moriatu e o ainga I papa sa tau fa pe a kesa mtifa, ma fa na I vai sala fa pe moava mga fo I ma fa na mo vai tongi America Samoa. Ma lo fa aftai. Ya, check man tai sunga fa fenga ya kopo ma lo so fo moria ya lu sunga fa fiau ya ma pa ya li ta pala ya ko fai fa ko fa fiau mo ya so ya alo fa anga le lo matua I savai ya ta pala ya le ai le biki ma le ulu ya to manava alo fa tu mo lua ke lo se ulu ma se miki nga va tu nei Samoa o vai lo fa nga va kumeo pauta yoani malo fa malosim nga lue e va tu I Flatbush manukawe o kilani o fa tu nga fa anga li manuel por kalame por salue tanga lo ma no fatanga manuel e fa filo sunga fa fenga ya lo sunga fa pelo sunga le li fa salau sinia alo fa kasi from Melbourne alova tai era kapa fa malo le soi fo manuel lo sunga manuel por kalame le Afiafi ma fana le tu ia nga fa no noa mi pele tu le Afiafi lo fanga e va tu nei Maryland manuia le po ma lo fa aftai kapa ia tai fetu minuta na afalo le lima o folo fatu sunga le fa fenga ia kopo montai ma fatu apele ia ma le no falo e maise le kalesia ia ma lo le soi fo manuia fa aftai mo le no fatalo e le ngata o le tunu fa pe fo ina yo tato nu ainga fa aftai mo lo fa anga ia fa malo fo ina tato pa anga le uma futa mai ma lo fa aftai o tolo fanga o le mai mo atu le tonu mai mo mai Samoa Tapuaiga le kalesia fa pe voi Samoa la loa ia a o faeva la to finangalo ai mai so tolo fanga I lungo al tato por kalama le nei o le Suluaulama fa malo tuai mana tu se mau ia la se vai foi se fai Skype vai vai foi ola mai mo se fa fianga le uta pena vai ai le sunga ya cho choramen
ia wa le nei afiafi mal mai mo mai le tunon toi foi mai le fa wa le por kalama le Suluaulama ai o lo ava no pea o lo fa nga fe moli tai Hallelujah.
le tu la lima o le tau fa ya tu la utala le fa fianga fa pe o se fa fianga fiti ai a mai lo fa anga tata le so fi mafsir mai pe yang fa fianga fiki aka pola ai pe o ko la pe ya o si va fa to la a tu pulanga tato o ma fo i pi si fa tonga era ngala menino mal lo me la ka mo ko la al me wa leina o le ko fa pela o fa sanga ko fa sa ka la o fiki ai e poti e mai amerika o fa ta o fiki le fa le la to au ai pe e tu apa ai fa ngo la o fiki le porsa a man ko le porsa me lo pusamo wa va ile u lo la o fiki a fa la fa fonga mai se o fiki ya ko ngai al ko belga ele fa kau usa lau tano fi ave fanga oil tatu ingoe se ngol me foi la usai na le mai ni usila po era tuna la to tapue ia mo mata nga foi ia velo foi me la tu fa tu sanga tu era made in China ia pela mo ia le bele na le bele o tango fi fa nga le ngoa Samoa le la to olo ele a final pa fa pe la copa sami por sami kako I made in Fiji I mele akusi sa ale o paru sam wa vai le ula e ole la se kau se makala por yang kaore Amerika se su ele mele o to mai ai o fa fianga to planga talavau al pe o si vale na pe ya ole mate tau mate to le fa to lau ya sa se ya sa o mama fo ngo ke o se ko si sile ai o nei fa fianga ai tau fa lo to tele la kuka pa la tau ma fa po la se me ai ba se la tuila le lockdown le ye ba kwai kal ngo fo fale la wa makanga la ngonga ko ngale fo le se wa kwai ka kalangi ngalo nga se ko ya ka le lo po we tau ma fa ina tamana ole mo lu au lo fo le ai le le Olha muito bem, mano, aí ó. Alisa foi fama ver. Tonu e o ia, a wai manto wai ole. Taloa ai. Ole u. E mano foi pa ai deles. Ya. Ko so ko nga le. Ora tau ma fo se ku ka. Manaya lau. Manaya. Ai a fa pela ele se tu pe fata wo seles. O taloana. Le lu awalena. Ai vai ko lo he wa ka wongo ngasinga ang seiro kamera le nga ai foi ngai fe lo ai la malu ulo le fe ya wa umala ora sakala ya alla saka fakasi na saka fakasi ya io ese talo ese le talo fa matu le vai al waku ye mal pepe al waku malanyangi pepe se fia la wangelu ai fe o ki ai kamai ai pera o tala sa faia ele mela o tupu ya Samoa o makua fa angongo la kuka mala o fa la fa pelo como sole ngal ko ka o como ko fa ka fa mai o pe o mangwa fo ele polo ka ya la ai o ngosa yo tatu on sa mana ia sa una ngale min sta tu pele sa fa il mapo kala me vo ile sa le pule a fa sa tau samil mamoe ma fu ono pensini le suinga le we a fa sa tau samil mamoe se e mai la le leng mo le nei taimi le nei covid ma le tulanga fa pena a fa fo ila sa fa wa il ka vale le se me ka wai fa ku fa wa le pas yo sa ye por fa ti for por fa ki ker fa wa le stangata e ala nga fa wa o le fia lopo a merkovi ki le spiko kusa le menore le ni le ta wel va me le mit o leia ma ka le leia no fa to no ta o ai si alu da ko o yo le ke manga ave ile wa ulo yo manga ya kwa sa lau pasengi ai le fa sa me o ai ai pe yo le mana ye manong ye a tu ila ma fiu ya wa umala ya ole fa mana ole tau ole mele wa e sa no ele sun se ma
O lau matua le ilo apo le me la fa. Ai a fa pela. O lea ua matua pa atu i le toanga. E ke kaula a ko o ko mai lo a ko lo makua ei o kalonga o le fa ko konga la o ko kwai. Ya. E to li liu mai lo. Lau pele lo ya. Kasi ala popo. Kasi le lengi. La pele. Ya, wa mau. Mai le so no ese senga tele lo pele la ule. Ya. Au fai pine le lengi? Yo. Le tu malo so havai. E o le olanga ngaka ko ia. Ese le a lo fia. O la fia. E ai na suava, ia o fia. Ya tamaiti, ya tato na so tato light. Pe yo le ai McDonald pe o tamaiti le wo ye nei. E to mana yo na vai tau. E tinga na ai na suava. Ai o fia. Le la wo mo vai tau ni. Ele so stangata na o mana vai tau. Ele o fai longa me ai le pe o tamaiti ne vai tau. Fai ngata na le wo ye. O nisi se ilonga o le laisa va tu alfa fonga mai le tonu. Ia ai o le popolenga le na mo le anga iluma. Le foi la tau pole le laisa da ta o le lua. Ia ai ono le manda ia. Tofo ia. Tofo ia e sui fo. Ia ai o le wo ilunga lo penga ta fai langi ani sol tato turu. Se mau e me se foi le mai mo mai Samoa. Ia alo fa anga o fe moli tai mai mo tato por kalame. O falo fatuai nei tato pa anga ia wa maua mai le Suluaulama Evelina Walika loso minuta te suma le lua i le vaveao le solua morning in Indiana ma nei le lua por kalame i oe ta lo fai por kalame nei aso lo ftelatu nei wa inga o mai foi lo mo fanua ma nei foi lo sunga faftai aftai Evelina to mai pintura ia Turiana a lo vui ta lo fai lua sunga ma lo nga lue ma lo le tau atai lo fanga mo vui family pua ma le li fano family a wala a lo foi mo o lua matango fier por kalame ma lo tau kalolo le foi ma tomai Sophie Andrew pen fa fianga fiti no eva ya me sa petol si va fiki no sa ora le fatu ma pusianga fa me pesifiki e kusi mai i dia kama Sophie Andrew o tele a fiti wa iloa fai ka ko tau mafa ma iloa tau ngana ya sa le esa peta ia leila se ma mangos ko malo fikinga so al toina ya yo sia vile ia to in pensione lula la vata ila fo yo mamo mai tato kalaba le Suluaulama Sofia tu lo ulo e nga ile lesa vai fia la fia esra le lio ele cause mangava ise alesa ko mangava talo faleata tu fascina ta lo falava le lua vase lua manuia le lua por kalama ile ia Afiafi manuia tele familia tele le tua se kia le ulu male miki ai momoli la kama koko Samoa ya sa le we fadata ulu male miki ma lon maftomai ne Afiafi aftai tailo maftomai tan kalama era kapa le nai mana ia fole nai fa siva mo au fai kuka fai ale o me ai o le siva fa fitina fai fo el mato telavo o le siva fitina o to inga ya yo sia le o alo fa mai ata ori to por ka presa fai ona sum eu na esa no mai ona fo le o stemi o wa o le dua fes floro na pensionet oi o le tato kalama la Washington le leita ma o le afsota ya tu pe a mau stemi tau la Afiafi man ia le mafala mal fai elengi ai ingula ki koko se man ia fatu mo no por kalame aftai ya le monga razorback ma lo lava lo sase lo maftatu i Monmouth Oregon USA talo falava mai falto ya maunga matai fasala ma lo le nga lulu lo fatu pala ya mai America Samoa ata mafto mai de ole falto ya maunga matai sa manga lue lungol tanto le cho cha o le wanga o famliang la lai mai mo mai America Samoa ya fai au male so na inga le sunga matai fasala ka malo sa de ami ke le ko malo yo ese le lio le voi mafto mai alo fatu ya inga siumu ya sa matai sa vai ya sa matai sa vai
Ia alo fatu America Samoa I lau tau mafuta mai le tātou porkala mai le nei Afiafi. Ia e pei o mawhasanga na o le Afiafi. Ia ona o le tau whetuna I lava. Ma whasosani le au kuka. A wawa le ilopo le ale me le awhai. O le si kuka. O le awalu atu. O le aini mea ta fuafi tu lou whawhanga mai le tunu. Le ai se kes. Ai whaiavala I le ainga lea. Ai mantua la. E nuu whaatase amalon tolu. O le mea la watupu. Alu atu lo wale umani mea ta penai. Whapu lou male ako urunga laku maia. Ai anu lako ai. Lea lai sue I la ingol kolua. A lai pese mai le loko lako ainga. Ma le wha moe moe. Whako ako e saua I pe apo. Iyo. Oi tu le leina me le o lo. O le no fai tu tono le lu. Awa fai la kamai. A foi mangkofo ia soia. E pei e whapenga. E whapenga whai ngā upako inga malo makua. Ngō foi I le kamalele wai. A whasio e koe momo e mai a I kako whali. A tu ngā me whara si tupulan wharavela. Iyo. Ia ele tau suen ta vale oi oi. Ele kau momo. Sa vale vari a kua. A le oso kula la kua lua kul makawhanga. A pei paulona. E iei lona. A wā foi la lea e. O le afe mo, o le a pu mo o ia tupulanga. Ma le whanau. O ia wai I le mai ele me o le ngu whakasi au le. I te ona mana, ia nā me o lo. A le ngā whai tonu. Oi, a whamere ma wais. O le ngā whakaukupu. A whai o le. Se ia le se me ngau oi for ka faso. O le tūlanga nā leina o ia le ma faso. O le whaingo le. O le tau singo le Afiafi. Afiafi wā tui ngā tūlanga nā tupuni. E maua pia wā pia o. O le taso le nuu wā. O le whai a wā le no foi la ingol tōru. O le meta whawhia. Whaingo whia na. E moio. Nei ai o le mele o whamanatu mai e Lillicent. Lai e palasi le fuata le veloloa. Pepe ulu lai ai. E angare ulu e mana i e wana na uma ele finka. Ele finka a whai o lai e ko ngā me foi le o le ngā luenga le tamala whai tua whale. O le mula au. E pengenga. A wana na watu wao tu lou le whawhonga mai le tunu kalala foi lele ave I. Ia waku lo male uru. Ku ia. Tu e tu. Anga fia iloa o vela e umai kua. Ia. A vaulo. Mana ia uru na wai. Ia e a velai alwe sari o lun pa wa ta tia mai le ya le mana ia ta male o velo ia wana ta tia ia nga pa po ma fofolo to alwe sari fune ia alwe se fa alwe se pa uru fa mai esa peta ele ai ma se lua pule ia ma longa winga kasi de kanga o le ai ko ngo fa o na ko e mau hai ka ko au sa afire e ko ele fa ina o towa boma Ia oma. Ele me foi fakeke. O tara le foi atu mole. Mole luma nai. Io. Mole anga. Aquele le mau le skoinga. O koinga la le ta o le sofa. Koinga po o fa e anga falka. A falka ma mo al koinga lu. O fa ko lo ye. Sorry. Kau ke ali. A se mele le nga me mai kelo. Ale faia so a inga kongoro. Ele oska. Wa foi e kengi o mai kua. Ela ko kele lolo wolanga. A kenga lu. A ko fe ola fa kasi mai a va ai lo wolanga le. Me nga ringa le singo fo kenga lu ya. Filosofia fa kama ma ku kua. Ai nga ngai ko ke ro ko. Ye wa fa pena umale le to ina la tamaru china. I le nu la va. O to ina teliana. E foi na falta mai tu no leva. Ai ora mariure. Ai foi nan tal. Ia ngata ia te awana. Awana I tupu se si oto. Ia leo ma temini. O le fa o una mele. Le ma se si o mato. Fa na ure murmuri atu. E mo yang kau fai ai o e koi mga kuar kala le a. Na tau tu pai. Pa solo le. Mga kuar kala kon. Lunga lo penga ta fai langi. Ia le nai mai mo mai lo tātou to no. Ia na ia tātou lo fanga fe moli tai le na utu mai lunga. Ia wale sila fia ele mamalo Samoa lo mafuta mai le tātou por kalame. Rokeni, se lala wesi, malo se fo manuia mafuta atu nei USA, malo. Moana sini
Fatalo fata pala male sunga fa fengainga mata matatu nei Reno Nevada. Fa fela songa fua le ufaso minuto te leva de po. Mo moli atolo fanga mo ai viva stai. Malo. Pale ang siva sanri sanelivi lo fatu ilo ai de tui. Sai a fitu I la fonga from Ewa Beach I Hawaii. Aloha. Fu manuia. O fakalo fa Hawaii la. Tau le vao Afiafi am kwai a kamaka o le vao. Ya. Ula leita vita suinga mala tu mau pen manai o tato programa la lava la su fa fengainga. La fionga tapuala. Ma futa tu mangeni nusila lo fatu si o mato nu sa pale. Ya. Alo. Alo va tai. Ya. Listen, le ai se me. Oh ya. Fa mole ato fa mai senga ai nga lua ia wa mali liu. Ya. Fa la velave ai mai se le matanga luenga ia sa pele le loto ia fa tai. Tai tu le matia. O le listen le fa mai le se me se si e sili ngai lole kung ulu ia lengo fa kwai a fa mai sa peta taluai ona la fu to ma futa la maltamo la tonu ele a fai ia ai o sa malaki me ma futa mai se peta fa vale e ke lua maua nga fa ka kupua a fa mai fa ia matai leo faleata o le faiava pe ia se ko inga vai sala nga Ora va fe fi alai yes go vai sala eu mafto mo foi Evelina walika me foi ngai lo ai me rancho lo ai nu e al fai pa ko mo fora te fa to ina solai ta lo falava lo sunga ia lo matamata tu lo po kalame fa tatali fa na tu a onga ma tomo fiel lo foi tara luz o lo lupo ya lo vai tara luz le fi ha o le beta o lava o le mo ata mo mai ma se mea nga mo de atu le fanga si o ainga si umu le fanga vai lutai ai me se lava ainga o te mau te miti I fala si o lo fatu foi mo lua ya le poko I o ftoa ka uma yasi umu e mamau se mai mele ye so finga fa be lo po fa fanueli ya fa Maria Pele tua mo le to fa loto e fa soa ma fa so tai ma fa longo atu fa mole tola tate fia vai atu I foringa la le leo nei tangata fa so atu pe ama fai ma nei o nei ulu nasa ma mai mo Australia fa to ile fa pusa Manuela Afiafi io e fa so ya on sai mai se ka fai pola se fai ngai ma wai la wani e kari e merka po kalani ai ole ta ole na ole ia rokeni sa ole le ia saka wo foi sunga se mau ia fa malo I lua sunga mol por kalame mata matatu nei Mirama Mirama Wellington ato ina solai sole o mantua I si o grandfather I patamea e pehi foi pa tama fou le si wa tala fa fou le fa ta ma watu ya fa suli minuto te leiva ta vita stars ma lo le tautua via le tua lo sunga lo fatu nei Brisbane ono mai nive per initial sa no fa a ingolo tomato ta foi a ingolo tuna ya va sa vai sunga fa fia lo keni per nise a inge vai lima from nive le sa mankui ni sila fa tai resa alona fa tai pua maris so from ni lo sunga manuel por kalame lo fatu e kilani e fatu mapusia ia o le papinge pale lava e kala voile le vale fa ko fa mai o le papinge o le fa finge o le papinge le lua no sai tonga ngai ata lo fatu lo va se lua mal por kalama ta ko fia lo fanga mo nei o matu ainga uma ya sau sava ia lo fanga mo le atu California lo fatele atu mo lo sunga e salo na le ko o mo le vanga le ya sia ya malo no lo vol maftu mai ole ta wo le nei fia male mai mo mai tatu tu e pe yo wa kakala ngo fo inga imta upu e se foi e to mana tua to mana tua ile soi fuanga na ia eu to tua mo tato mantua e wal mele per que lo ava e pensa ma li nga kai e pensa
Bisa ta longa tu lo wala fa fong mai lo foi nga nga pa yo le tu pe a ka pe yo le o le fai vale o tamatani a ko fai la ka makang re kingi o ka makang fa vale tu lo le fa fong mai le tu sao le ele le ya ka si dua lava ai fa lo fa solo ko ngai lu ai le fai poi e fai asi makuya ya tu no foi o vanga le na mo le me le to no foi le tanga ya lo la tu fai le fautuanga le no fautu mai se o tamai te ya ngata ya la fa pe ne la vanga ye le fai mai ele ya saka wa la fa pe ya ko fa lo ngku ya manatu le tu no we ya wa se ele va ai ngal tatu fa soa no fai olo ya il fa moi ia o lea tape na mai le tatou Tapuaiga Afiafi ai famili atu la soifo alin ia Missionary Samoa sen mai el faltua ia maunga ata o lana kuka lai fai o te lei loa ka ule ko ngā kuka o ke wako pese pepa foi kuin pepa la lai fai tonu le se umasu e mai akanga ke makamakai ia famili atu lo tausanga ia anga leile atu fa popo ni tausanga stele molo soifua ai o le atali watu mo tatou fafifanga falenganga ya mai se ia o vinga le tua ta pena ai lo finangalo mo tatou loto ya wa tatou Tapuaiga Afiafi Tapuaiga Afiafi ia taitaina le sunga le ofisone e tu au timi toala ia ma le EFKS ai niwe a mai al tatou Tapuaiga Afiafi uninga le yato e toi foi mai tatou kala Suluaulama mai al tatou Tapuaiga Afiafi fa wo foi le tatou fa soa mai solo fanga fe molitai ia ma e mai mo ni so falinga u tau mai le tatou fisa au se mai le mai mo le sao tupulanga ma fa fianga falenga ma vi ngole tua
O mai e se au mga luenga o le nei aso, o le tai ma le uta, nei whanau ia o aonga, ai a le tau whale mau le Tapuaiga na i o tātou tamā mtina. Samoa, o mai a se o tātou Tapuai i le atua, ka o loo atua e wha atoa e ia ia te o tau mea uma e mātiti vai o tau, tu sa ma le whaula i o lona viinga, ia ke wiso Iesu, tātou talo mo le ngang paia. Le atua lo mātou tamā, o ngā ngai fo le lā i lona no fuanga, o mapu mai fo i lo atunu i whiau mga ruenga o le nei aso, o le tangata malana, ki te mawhaiva e mai so tāleni o e tofi ai i mātou, nei a mātou whanau ia o mātou o mai le nei Afiafi, se o mātou sulaina lo walofa ma lo wanga le lei. Pangā lea lo mātou tua, mātou te langona lo mātou ngau i whaleanga. O mātou wala wailo wa ngang pa i e fio mai, tau to alwaina le nei sauninga. Mātou whaia ai le tonu ma le whamaona, whaasiri-sirina i lava lo lava viinga. Ono Iesu ke visau ala tuai la mātou, tāna. Amen. O le whaitauina o whiong pa ia le tua, tusi whirwhiria o le nei aso e tusa ma le whaasinonga o le tusi o le au leo leo, tusi la apostolo Paulo le kale si e Filipi, e lona mtau pe wha, o lona whai upe sfulu, se ia whangata mai le lua sfulu. Filipi lona mtau pe wha, amat foi tau mai no foi upe sfulu, e ia whaangata mai le lua sfulu. Whaafonga maia, nisi nei o awhionga pa ia lo tātou li. A wau fia tele i le li, a wau na po nei o te tupu mai ai lo o tau manatu natu mai a te au. Sa o tau manatu natu fo i ai, a wale maue o tau se ala. Te le whai atu o no le mativa, a wā uina au ia toa file mūra o loto i mea wa ia te au. Ua o i loa le mativa, ua o i loa fo i le mauoa. O i mea umalama o te iai, ma mea umai o ia te au, wā o uina i au, ia o maona. Ma o fia ai, ia whaulai mai mea, ma ia o nge mea. O te mawhaia mea umalama, o no ia ua whaamalosi mai ia te au. Ai ui lava i lea no tau anga le lei, ina ua tau wana lofa mai lo puapua ngā, ua tau ilo foi, o tau Filipie, o le amatanga o le tara le lei, ina ua waluatu mai Maketonia, e le ai se ka le sia na lofa mai ia te au, e mta upu o le fōai mai, ma le talia o mea, na o tau lava. A wā foi au iai te saloni au. Na o tau awatu mea na o mativa ai, ua atu tasi, ma le atu lua foi. E le ina uau sa ili se mea lofa, ai o te sa ili le fua atili ai o na tau le lei ai o tau. A ua ia te au mea uma. Te le lava ua atoa mea ia te au. Ina ua maua ia uma i epifaroti, o mea mai ate o tau. O mea manongi le lei, o le taulanga e talia ma le maalie i le atua. A o loo atua, e wha atoa e ia ia te utou mea uma e mātitiva ai o utou. Tusa ma le whaula i o lona viinga. Ia ke wiso Iesu. Ia i le atua lo tātou lava ta maare viinga e whaavau lava. Amen. Whamanuia mai le pua e ala i whaitawina o lana whiong paia, mai atu maupe te ia o lana lava viinga, nei maso o mai o le whaavau lava. Amen. O le la unga le swafa mamalu o le atua le tamale alo o le ngang paia. Amen.
Maua le matua i le whaiupa sifurmaleiva au iaini ma whauwhaunga whale anganga tusi tau tatu whaitawina le nei Afiafi. Whaiupa sifurmaleiva o le tusi o lo whapea mai a o lo o tua e wha atoa e ia ia te outou mea uma e mātutiva ai outou tusa ma le whaulai o lona viinga ia ke Riso Iesu. Le manatu au tu o ma whauwhaunga e tusa ma le whasinonga o le tusi o le au leo leo o whangaina. O le neiva yaso o lo whapea mai lava matutoi. Lava matutoi. Moa deni nati. O lo ua iai le popolenga o le nalulangi atoa tūlanga ua iai lo ne tamau ainga. A wao lele ua savalia le wha tausanga o le wha mai o lo pisi nei. Ai maise o le fisuia inga onga o le tau o lo iai. Walia e ai mala wha le natura o lo tutupu nei. Ia tunu te tele o le nalulangi. Ma o lo moli mawina fo e si o tātou nei atunu. Ai a le walo ia ai o se tau alo tolu o le nalulangi o no tula i mai. A o tau sairi fufo ai i le tau o lo vava o nei le vā Rusia ma Ukraine. O le pau ai o le tamau ainga o lo valo ia ai fo i se onge. Ai maise o le uti ai o wha soa a tunu te tele o le lalangi ma ono a afia tu ai ma si o tātou nei atinu. Ma ua amata o na langona ai le uleo le mativa ma le tango lima i nei o na pō. Ma ua avea maana ua amata ai o na tautu wai po ai wa fua ai nei mea. Peitai o le tusi sa o tātou whaitawina le nei Afiafi ra apostolo o nuese i le kalesia o Filipi. O le nei tusi e whapea na tapena ina, ma tusia ina, au iei o iei le whale pui pui. O loo atangia i upu o le nei tusi le anganga fia fia, o loo momoli le kalesia o Filipi. A tonu o maua le apostolo se tala, ua fia fisoa soani atu le kalesia, ma avatu ni mea lofa e asi ai o ia. Peitai ua le lopo le ale ala e momoni ai. Ao le teimi leo o iai o ia, i ona puapua ngā, ao loka ina ai o ia. Ai ua le iloa i nā tou, se ala e tu i nā tuailo nā tou vale alofa. O lo tā ua manino e le apostolo, le amatanga o le nangaluenga tā lai, se ia o atu i Maketonia, e le ai se e kalesia no lato whaia lea tūlanga. O le avato ni mea lofa, maasi o ia. Whai mai Paulo a tala noa, i le mata upu o le 5 foai, ma le talia o mea, e numera tasi e lava le kalesia le nei o Filipi. E se le matango o fie o le tala ave o tangata ma le nei e kalesia. E peo na sa afi ai le apostolo. E leo se manao le apostolo. Pena a isi fo i Paulo ia Filipi. Peo no le manatu ia tausia o ia. Ono o ia o le au auna a le atua e ta tau ai o na fai. E le ai le atulanga. E le ngata o se tusi o le loto whawhetai. Ono o mea ua whaia. O mea ua foai. A o se tusi fo i e tau atu ai a Filipi, e aua le popole fua, e aua le popole atu i ante ia. O se tusi alofa, ina ua ia maua le tala, ua tele le manatu atu o le kalesia, e ua le iloa se ala e momoli ailo lato vale alofa. Ua toi wha manatu i ai e Paulo Filipi, ua o iloa le mativa, ua o iloa fo i le maua, ua uma ona o au ina ia o maona ma o fia ai. Le faulai o mea ma le onge mea, o lona winga,
e tutusa lava ia Paulo le ai ma le ai le mativa ma le maua awa o ia whapeifo o te mawhaia mea o malava o no ia ua whaamalosi mai ia tia le malosi anga lea o lo ia Paulo le malosi anga lea e le popole ai le malosi anga e le popole ai fua pe mativa pe maua o le malosi o lona whaatuatua a tonu o le anganga tonu leo lana tusi le kalesia a wao o popole mai le kalesia i Filipi i le au na le atua pe ila foi ona masani ai si tatu atunu le nava tausi e tausi ana au na e lima foai ono au na le atua le afuanga le o manatu ai le apostolo se ave se tusi e mo moli na whaafitai ma se i tau whaatoa fi malie le fila ngalo o le ekalesia aua le manatu mai a te ia e aua le popole mai fua ia te ia aua o malosi e le o mativa i se mea pai mai Paulo a fai foi o te mativa a o lo ua tua e wha a toa e ia te outou mea uma e mativa ai outou le whaatua tua i nā tele o le apostolo pe a manatu i ailan talainga wa na o Filipi a le ekalesia e manatu i le au nā le atua le vale alofa ma le tausinga o mea alofa e ola ai i le whape manatu le apostolo ke tau i mo ia mo lana ngaluenga a ta alofa i le ekalesia wala tau popole ma wale maua seala e mo moli ai ala tau mea alofa popole le loto mana tua foi le fatalainga Yesu i ona so aua tau te popole i lo tau ola i mea tau te ai po le tino i mea tau te off-white ma ai le o reva la tau te le lulu saito la tau te le selefon e le aini la tau potu o loa po o se fale saito ai whangaina i la tau e le atua e le sili ea lo o tau le lei manu le whaatusa tu sanga a Yesu o le tangata ma le manu lele i le popole o le loto o le tangata pe ao o mai popua ngā ma le mativa ma le tangolima ai o lo whainga luenga o lo mauarenga luenga e maua ai me e o lai popole le loto a o lo whairanga teo ngā tupe popole le loto i le ai o ni me ai tala Yesu a muyau tau mauanga luenga tau te ngā lulue ma tau sele a o manu felelei e le ai ni ngā luenga patu sa tusanga le ali faola e whaafefea o na manatu le atua i manu lele ai whaafefea le tangata na i whaia e silia o e maau i le fina ngalo o le atua o le ala le mea tātou te popole ai pe a o mai i a whaingata le mativa ma le tangolima popole ino wale ai se whaatuatua se whaatuatua e ngā lue ai ma le whaamoe i le atua na te whaatoa ina na te tausia ina mori mau i mia ina na tuse o awenga o le alofa o le alii wa le whaumatia ai tātou o lona alofa muti vale whai mai e fau mai ia i lea tai ao ma lea tai ao le tausinga le nā le atua ai a le lausalamo o le alii o lo leo ma moe o ia e le ai se mea o te mativa ai Samoa ma lau whaafonga anga i le nei Afiafi ai mai se o le au kerisiano whaatotua o nei lama fe au tau longolongo o le tala le lei o le atu tasi a ua atu lasi i lau whaafonga o whaala e au whaale anganga e tapu e ai pea le soifua ma le ola whaatuatua i le atua
Awa o le upu moni, ua le o toi whaingo fie nei o na pō lau fōlaunga. O mea na wha longo iai, a o lea ua o mai. O mea e le tupung, a o lea ua tupung. Pe o na o ta ua i le urua i temi, le popolenga o lo ua iai nei le lalolangi. O no le Afianga o lo na tamao a inga. O no o mea ua tupu le lava ua o mai tonu o se tatou atino. Ai a le alanga ina ia suia le whainga malo ua mātitiva tangata. O lea foila ua suia le whainga malo ua iai nei. A o lea lava e la ngona ina pea le u leo leo o le mativa. Ma ua tau au ina leilo ai e na itai o le atino. Le mea o le a whai e tau wha amalia ai le mana o le tangata. Mani awala e fo ia ai lea whawhitau. Ua tau au ina le ai ni au manga o Afioanga, ma ua tele ina whaatino e tina mata maitai. E o lātou tiute. Ina ua tele ina i whai whafo, ngā luenga whaavai taimi le tupulanga, poi mai ono o le mativa. Le ai seisi a mafuanga, poi mai o le saili manuia, o lona winga ea, o le ai ni manuia o i Samoa, po ua tele mea whai, wa uti uti le whasoa, ao se tasi le nei o mata upu, wa afia matua ia ai le tala le leia Yesu Keriso, o mātitiva tangata, o no mea whai a le lotu. Ma ua avea maana o liu lotu ai nisi. Tātou woi o e le aini me whai ai. O mea o lotu tupu. O mea o lotu tupu i ona pōneia o le whesili tele lea mo i tātou uma. Ua māfua ea i sea. Whai mai Paulo e iai le mativa e iai le mauoa. E le mātitiva uma. E le mauoa mo fo i tangata. A ua mafua ea e sea. O loo ia i lava lau tali. A o le tali a le tala le lei le nei Afiafi. Ua whaoa e le popole le loto o le tangata. Ma ua atu vale ai. Ona mou ai lea o lona whaatua tua sa iai. E ui mea le lei ma le tau le lei o le Kalesia i Filipi. Ai o le vaenga lea na lape ai la latu tau le leia. Ua popole ia Paulo o lo i fale pui pui. Ua atu vale ai e sa ili se awala e o ai lo lato vale alofa. Ua mate ai lo lato fatu tua o Paulo o le au na le atua. E le te tau ai o na popole fua i lato. Samoa e le ai sea o ngā tātou te whai mai ai o tātou i loa le atua. Ai tātou te le taritonu ma whātua tua i a seia. Tātou te le taritonu e ui o tātou mativa. E ui lo tātou le tāngo lima. E o lo soifua le atua na te wha ato atoa mai. O lo soifua le atua na te tausi mai. O lo soifua o ia na te lave ai mai. O loo soifua le tamā e lava matotoe lana whaasoa mo tātou. Rā o mai lana Afionga. O le mā moe le lei, o le leo mā moe le lei o ia. Le aise mea tātou te mātitiva ai. Au ai mai le whainga mālo, a whai o loo mori mau, o lona alofa e fau mai lea. Lea tai au, ma lea tai au. Ai se a la e whai mai ai ua tele me whai ale Kalesia. Ai se a la tātou te popole ai. O loo soifua le atua. O loo whau maso loiro na tamao ainga. O loo lava matotoe na whaasoa. Tusa po le fia ma fia o afe o tangata. Tā moa le atinu upele e maise le au whaaponga. Aua le popole vale i mea ua o mai. Tātou ngāru lue pēa ma ati nae lo tātou atinu. Ati nae o tātou ainga manu. Ati nae le ngaruenga le atua. So sei tū. E le o le popole nofo ma whātaritani.
E le o le popole nofo ma whaalango mo le mea na e sili ai tangata nei lo manu e pe on whitalai Yesu. Aua o e te lulu ma sele. O lono winga, o lo wā tofi o le ngalue. Ngalulue ma le whātua tua o lo iaile tua na te wha atoa ia te i tātou mea uma. Le wha soa lava ma te toe le atua nā tangia i le soifua ofo ina mai o Yesu ke viso. Le taulanga e toa tasi ai tō fusia o mai, ma māngalo ai le lalolangi e tō tele. O lana taulanga a toa lea na ofo ina mai, wha atoa ina o tātou tangata ua le atoa, o na o le anga sana. Lava ma te toe le wha soa le atua. Amen. Tātou miwi atu i le atua i le pese o saunia. Tātou tarsanga, talo le whaaftai, whato senga, o foi nātu nisi o tātou manao i le atua, ma le te talo whamanuia. Tātou wifo ma te talo. Lo mātou uta mai o le langi, pa ia siri ese lava lau fia. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vani. Ua ngai fo le la o le ni yaso. Ua mapuane, ua mapuifo lo ua tunu ua meise o lau whanau. Te au mangaluenga o tiu te mawhaiwa sa whenga iai. Tā leni fo ina e tofi. O nei a mātou whanau ia o aonga. Ai a le whaiwa o le Tapuaiga na i o mātou mātua.
Le tau whare mau ma le Tapuaiga i o mātou tiute mwhaipa. Le nei Afiafi ro mātou tua. Wo mātou o mai se o mātou whaamanu ma vivi a te oe. Ma sulaina lo walofa ma lo wanga le le. Mātou te whaafitai le atua i mea umalama. Whaafitai lau mea lofa. A wala se mai o whaamanuianga i le soifua ma le ola. Whaafitai lau tau singa lo mātou te maa. Whaafitai lo mātou tua. Mātou nofo lava ma vā mai atu tua fia o le nei lalo langi. I mea o lo o tutupu. Ai maise o whaamai. E mātou te langona i lama le anganga o le whaafitai i antoi. Wale ai lama se malai afe i le fōlaunga alo atinu o Samoa. Whaafitai le atua i mea umalanga. Wa e tapena ina i le soifua ma le ola. E le ngata o le taitainga o si o mātou nei atinu. O le taitainga o tonu o lau whiau ma lau ngaluenga. O au na tofi. O lo whaia le whaiva o le tāna i pēa o lo whirangana. Mātou te whaafitai le atua i mea umalama. Whaafitai lo walofa e muri tai lea i a te mātou. Ai maise o lau puipuinga i lo mātou wola vai. Whaafitai tele lo mātou tamā. E ui na fisoua i na pēa lo mātou wola i whaafita uli. O mea te tupu o le ola nei. Ai maise lo mātou tamai. Mātou whaalongolongo pēa le ari e. I nei o na pō ma o na suinga te tele. Aolo o maua lava le toa whima lia i si o mātou nei atinu. Ono o lo walofa ma lo wanga le lei. Whaafitai o te leo tū lafo ina lava i mātou. Lo mātou tamai o le langi ne nei Afiafi. Mātou te alanga ina pēa le vi inga o lau whia whamanuina lo tuafa mamana. Ona o mea ua e whaia mō Samoa ma ono tangana. Mātou whaafitai o wafionga paia. O lo o mai pēa i a te mātou. O lo whaatonu ina pēa i mātou le mea ao no mātou whaia lo mātou te mā. Mātou whaafitai i la wafio. O lo nganga paia. Whailawa lea mo mātou whesoso anisili. I teimi mātou te mo o mia ai o lau whesoso ani. Lea li e lo mātou te mai. E le lava e le lanu lava ia mātou. Sula e lo walofa ma lo wanga le le. Tau ia te me i longa ai lo mātou wanganga fia vivi. Ma whaafitai a pēa lo walofa. Whaafitai sili i mea uma. Tau langa tō niola na e saunia mo tangata. Le nei tū la lo mātou te mā. Mātou te langona lama le whatau waa i o. Mātou te langona le ato toa i lumo lau whiu. Wana o le memu o mātou ngutu au le tu sai ma mātou whatinonga. Wana o na mātou tanai lau a fionga au le tu sama mea mātou te whaia. Whaama ngalo le i whonga lau atinu nei. O tai wa e whiriwhiria no mātou te mā. Whaama ngalo lo mātou watinu ua toa le ali. Kiu te wale a ulau sila. Lo mātou le whaamaoni le whaatau taingo mātou kiu te. O vale tu lima la mātou tau tua ma le au nanga. Le ali e lo mātou te mai. E ia e alofa. Whaama ngalo tai toa tasi a te mātou. Whaama ngalo le neila lo langi lo mātou te mai. Le lo langi anga sala ma le furitua pēa i a te oi. Le ali e lo mātou te mai. Mātou talo i la o fio. Ia veia le toto le tamai mamoe. Whaamaringi ina i le sātau. Whai lea ma waila au e tongio la ai o mātou se mo mātou le anga. Lo mātou tamai o le langi. Ai mātou te le inga ngana ina. Ma whai atu sa mātou upu. Ua loa na e si la fia. O se atu nu e tumu i le fia whai manuia. O tangata e fia whai manuia i la au fio. Mātou sa ili pēr o mātou tamā. O mātou wha moe moe lo mātou i loa ma le poto.
Ngalo ya te mātou la ua fia o le sosia ma le tamau ai. E lava matutoe lau whasoa. Te ia alofa. Lilingi manuia o la ua fio. Taita inga o sio mātou nei atunu ui o na taita. Taita i o e ka le sia lo mātou tama. So o se vaenga. Wha paleina i o mātou tangata whiwhiri. Mō lau whi au mga luenga lo mātou tamai. Ia e lo whangia si o mātou nei e tunu. I o na tau mawhainga e ni ati na ina i so o se vaenga. Wha ma malu pea u ao a ngā rofa. Ao whetu le ni mai le fisuia inga mālo losi. O le soifuanga o lo owa ia i nei o na po. Lo mātou tua e le ai lava se isi mātou te malu ai. Wana o e lo mātou malu a papa. Mātou talo lo mātou tama. Ia lo whangia si o mātou nei atu. Ia malu tia pēa i whaingatā ma whaafita uli. O lo o tupu nei nei o na po. Ai mai se lo mātou tama. Tangata nuu o le mātou nuu. O lo i tu e fia o le nei la lo lang. Ia o atu i ai lo wanga le lei lo mātou tua. Alo whangia le la lo langi vātau. Le saili mā losi. Le whaalia o le pule lo mātou tamai. Ngā lue pēa lo wa ngā ngai taitai. Ina ia maua se la lo langi file mu. Te patau nā ila nātou maai wana o lau fio. E ou mea o malama. Wana o lau fio e pule ao i mea o. Lo mātou tamai o le langi. Mātou talo i lau fio. Awa lava e te tuuna i mātou. Le nei Afiafi lo mātou tua. Mātou whenga iai, te muluma mātou whainga malolonga, asi o mātou nei atinu. Ia marutia pēr o mātou ola i o ao anga le lei lo mātou tama. Nisi nā o mātou titalo. Whātasi ai ma le titalo i le loto o le tangata lava ia. Ia whaia lava iai o lo lava whinangalo. Ai aua lava o mātou lo. Ia tū mau maia i o mātou lunga o manei. Malunga o lau whanau maro watunu. O le nei lalo langi atoa le manuia o e le atua le tama. Le alofa ma le file mu o lo wala pele o Yesu Keriso. I le ma le maftanga whai pēa ma lo lava ngā ngpaia. Nei maso umai o i le whavavau. Whavavau lava. Amen. Oh
Fetu minuta le wa tai nei le afoleono ia ua whaafonga lo tātou te roo i le tāpenanga whaaleanganga e peo nā lo tai ai le sunga i la of Sosani. Mana tulava ua tō mai langile langa le tamawhainga ia mawātu e fwile ngā tau teina upale le mafua. Lau tau whaafonga ma le tātou whaalongolongo ia i le whiau whaamawhanawhana o le tala le leile. Re fiafi, alo sunga se mau? Ia, mo le langa whaaftai le sunga tātou tofi ni e fiafi. Sunga e tu au timi toala. Mai le whakasale ai aniwe e le whiau tau mulmura ni e fiafi. Lava matoi. O le whiau o le tusi whaaftai e le apostolo poro. I le kale se Filipi. Sai molo lato wale lofa ia te ia. Ia o ia le apostolo i tunu le whalpipui. Iona poponga. Iona poponga. Iona anu fai e le apostolo o ilo le motiva. O ilo foi maua. Ai un fai no fai meu. Ia o no le whaatasi mai o le tātou. No le lamba o le whaasoa areari. Whaasoa. Ia mai tātala no ai fo i lau sunga le whaiwhia o le whaafonga le tono o maua manino o le whaafonga maua le whiau o le tala le lei. E lo whangia le tangata o le atua. E whaatupo e le atua le alofa i ona tangata. Ma ko fo le kaimilenga o e seisala e lu mai kupito. Whaatupo e le atua le alofa o tangata ai kupito ia isala e. Lono inga, mi o le lei. A wai whaatupo e le atua le alofa. Ma lama vai le whaasoa. Fai e so na fai le soifua. Ia. Kalanga e ile me kupua. Ai fa malo le tofi. Dai fo le Tapuaiga sunga le toina. Ia e fu mal faltua ia male kan le siele aioni we. Le fa walunga lo penga ta fai langa lo fanga lo tatu te do. O lo fe moli tai mai le tatu por kalama o le nei Afiafi. A voi na failo wale do fsila fia. E le ngata le mai monga Samoa fa poe tātou pāanga o lo mai mo mai le polkalama o le Suluaulama i le tautua le Whakasa TV. E sa peta fa vale. Fatu mo ulua malua polkalame ia ua tea fo i le vai ngā luenga o le riaso. Ioe. Amu ia fo i o lua iei ngai e lua meanga ngāle na. Me a peni leota Tapuaiga me lei ai le whaiawai New Zealand. Moe le whaiawai ma le ala vili le urban. South KFC, le se palpala. Lo fatu manuia, le Afiafi from Wellington. Wai laki. Ioe. Ia, faleata alo fatele atu ia Sabrina. Ma sosekeni i awala. Ia fa foi ia se o matu tira matua ia nevili li ufau. Le li fano le vale mai awala ia alo faanga e watu nei ia la umaru pena. Faftai. So read mane tele lo programa tātou le happy lava whamanuia le tua i loa whionga ka pes ma lo whaftai le mafuta mai from Ellington, Texas. Texas le lo mafuta mai ai. Ia le whala au le si mai Lilson. Francis Maria soi fo manuia i lo sase lua ma lo lava le tautua ma lo lo sai ma lo foi alo whaanga ia monei ainga solo o le eito whawhina e meise leo whainga aluenga ia ale bakery, ale supermarket, 123. Whapele ofisa malose le Roland Financial e tufuiopa, to whawhina male ainga i ala fua. A meise seo mātira matua male ainga i mō fau, whamnia tele le atua i aurusunga whapele o whainga aluenga, fia lava i mawhtatu i vai yaso, taitasi, i le polkalame mātango fie alo fatu. E mafuta mai sunga le whiawhi a mawhate, fui mono whatalvatu le sunga i ne whiawhi, au whionga Tapuaiga ma le sunga le whiawhi, a pere uso i ase singa ma le paia o le au whinga luenga le Whakasa TV lua, ma lo lava ngā lue, whamunuia le tuolo o toso i fua ona, mo le Kalesiam, Samoa, a lofa tele atu mai Sydney. Aftai lo sunga le whiawhi. Le mautau tō mua, ta alofa i lau tō wha pe voi lau sunga le whawhiga, ta alofa fo i so se whatawhaita ulanga i Samoa. Whapito lava mo le tātou kāle se whakasa, whapele lau lau al fontele, soi fo manuia, whaftai le mautau tō mua. Tau papa whatau, ma lor, tau watai a o lua sunga. Ia, se mamu Tapuaiga, manuia le programa i nea whiawhi, mātango fifa, fifianga, pesenga, ana i whanau o lo matamatatu mai Melbourne, Australia. Alo whaftai. Le whaiwa mafta mai tama pātea, toi vao tui nei, ia to iva mo fate fu mono fa maloi lo sunga ile tofi fa ngalo to ne fa fa tele mo fa ma to fie mo tanto tro
Famria le tua i lo soifo vala wina whaaftai foi. Ta pala bat sunga na whaifau ia korseta, mol por kalame maata ko fie, famria le tua i lo to soifo au auna, alo lo fatu ia matou nei Sydney. Whaaftai lo sunga na whengainga, tai le maafta mai. Viene, malor soifo manuia Samoa, ne aso wai, manuia ngaduenga ne aso malor Tapuaiga. Si lao sione, malo mo le fola i lau sunga i le lia wao. Whaaftai mo mea i whaalenganga uso, ia sanga utu pupu ina pea. Ia ele atua, le utu ma ia sanga foa i le mau, i lau sunga, wa le atua malon finangalo, a ia ola ini a nganga se tele, mo le aliki malon finangalo. Malo, miu amosa whaaftai mo sauningo ne Afiafi. To whata ule wao whaaftai, le sunga na whaafekenga mo le fola, ia mo le putayala, mo i lato uma wal savaringa le rio langa fabria le atua, i lana wauna manuia por kalame, wala ia masemau alo fatu. Ya mene mai tala peli. Ia ore agree tala peli. Au ne Afiafi. Lava matoi tau papa, fatau. Aftai mo mai falanga ne Afiafi. A me se vinga o le atua sa nia le fai pese malo nga lue. Pa venga sa fai mata ko fere for fola le sunga le tofi malo ta pena malo lava le sauni. Ta lo sia o lo lotu uma ingo Samoa. Ia le o nga taua mata ko fere fo te wina le malu ta po ia le tua. Fa ftai fel tua ma le maftanga tina a lo fatu mo Samoa ato. Mai se la inga pele Samoa ato ili sa le lua. Pa vai fala lili love from Christchurch. Ja, ma lord mafta mai. Viene vandaag, maar nee, le vervolgen, toe vangen we je daar toe, tijd van nat, ilo sungar tofi van meneer de tour, maar lo lonsa ilo van ngaruenga le EFKS TV, mole toe tuanga yes oma, lo vertellen toe dat nu per Samoa, en misschien lo sunga, lo toe to stay safe meneer programma. Hallo vaftij. Tema pate awang, vaftij ilo sunga mole vervolgen, en misschien maat of je zoekt vangen of je pisse, vaftij EFKS anyway. Mangele seu fawa I Collins, ma lo whakasala e niwe mo sauninga, e lava matotoe le whasoa le alii. Ja, sao le. Miu, a mosa whaftai mo le whaftai fo i EFKS TV mo lau tautua. Asi Marina, whaftai mo le whalenganga i lau sunga le tofi, whamria le tua mai Wellington i New Zealand. Kuini nai osa malaki, le fo i mori mai a whamunianga. Whaleata, ya, le fue a mí me amosa, Penny Tamilo. Praise God forever and ever. Amen. Ya, malo, na ito susta le fue a mí mai. Maua mai faleata, ya, le tato por kalama o le rege Afiafi, ya, ma o le whaaftai tele le usunga mo le folfola ni Afiafi, whamanuia le tua, whapefoi wharosa, ta alofa te pala, matamatato i Brookfield, ya, i Melbourne, Australia. Manuel lua vase lua ya lua fionga mo fa foino tar kalame Manuel por kalame ya baba ya tu taru temi lau fasu fa minuto te nele tu lai ono te ne tato panga o le tu mai na ya to lo fanga ya nei foi ni so tato por kalame fanga solo el tato nungo le at liwatu mo le tato wa faringa le o tau no mai le tato fisa ya ona to foi mai le tato kalama o le Suluaulama au mai le mai moa. Ministry of Natural Resources and Environment. Advertisement. Request for tender. 1. Gardening, lawn maintenance service for 3 zones. Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish collection services for 4 zones. Zone D1, Zone D2, Zone Whangaloa, Zone Apolimatai and Mononotai. 3. Landfill maintenance services. Tapuaiga landfill maintenance and Vaia'ata landfill maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective buyers need to provide flash drive for tender documents from Ali Muamua Setoa Apo or Fatima Ali Amio Meredith at our main office, 3rd floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa.
Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seu Malo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Silanga malutanga luenga o ngā luenga whelawa inga mātina SS. I le awa malifalo al tele, e sila atu i le mamalu o le atunu. O lo alala manofo i afio anga mawaenga o le taulanga o pia, o le ata ua i lalo e whapea. O le awhaia se whaataltanoanga malo o tō mamalu, e winga le proketia le malo, o le whātua atu si ina o maota malawa. Street Addressing Project. Ile no fuanga taimi male aso le ata ua. No molinu songi sabalalo mafunga lei. Aso lulus maleono mati lua o lo lua. O nei whātāpitonoanga o le awhaia i le Convention Center a le tuia tua tupua tamasese efi tate building i songi. Fo ngā whare lua i le tūlae valu i le tae au se au lia le tūlae se fulma le lua i le auruli. Ma le whaalo al tele, sa inia, vai lua Sunny Brown, sui o Fisasilio Pulenga. Faso marfitu minuta o teinei le tūlae ono, whaafonga lo tātou o te roi niso tātou whalinga. Moriale ngang whaaftai ma le whaamalo, ia nei tātou paanga, ia o lo fetusi tu sei mai, ia mamomoli mai o lātou lo whaanga, ia lea ua whaamawina. Mo wawai atu ia i whaaftai tele lava. Ia tātou paanga le alo lo whamaisi o tātou o te roi. Na tulava o lo momoli na i o tolo whanga, ia inga, woma e masani, ia whapefoi ia le Tapuaiga Samoa. Ia ano le tātou teimi, e nisi o tātou porkalama whanga solo lungo le tātou walata, ia e eisi porkalame whapitoa lea mai le fionga tole foa, ia o le whamalo stino. Whai mai le message po le whi au a le fionga tole foa. O le whamalo stino, o le ola. O le ola, Pe ia le vai, o le vai, o le ola. Ia, me ua whamalo stino, o ia o vaenga o le olanga. I ne mwhai o nei e tu e seina. Ia. Nei e tono. Ia e o rua whamalo stino ma le. Tau mawhawoi me pale. Io. Taua. Awai, o ngā lenga pu e mai lea kor kofi. O lai peipa e foi le lungo pula. Al mo kwa la po foi. Io, sunga lea au. Ia, me pale ni alfet nei o le leisa e na ele lu au na e. Tu ele le. Ia. Fatalo fatul to fa tu au timi ia malole molta penangal ne fiafi. Ai fafta ia tu le SOS, fafta ile msil mo le tanto lango ina pokala mo Suluaulama. Ale la mai mo le tanto tudo. Ia e seta populea mai le fionga to le foa. Ia ma se fa fianga matau lunga ile tanto pokalame. Ma le fa moi ia le tu la fito la e mai moa ia ile tanto Samoa tono longo afa le valu. Awane ngale ya o le tātou porkalaba o le vaili le ato pona. Tātou te whilea taia? Ia, manu te leina lau whasau saunga le EFKS Samoa, tō whasau i fua. Exercise is life. Famarustino oleola. Le laka kolai I mangava. So skangaka e ngai exercise ma por pa por la po por la. Wa va peke pa I faio exercise ia tona pro mangava pe pa foi lo mangava. So le laka kolai umban fa vai. Au lam po le la mangava oi ia au ka fara ko I la ka ko kaonga ia. Wa ile pe kele ka ko e. Ia au ka fa ia le la foi ka ko I kusai. As Lua, tol, fa, lima, ya, koma. Comprelo manga, 30 seconds ya, you recover lo manga. Ya, koyar le sek. As, lua, tol, fa, lima, ya, koma, kusao. 30 seconds le manga le. Ya, koyar le sek mulmuli, as. Dua, tol,
fa pima ya usa o kafe la fai o le la vea foi la au kafe lo kingo ako kasela le wait ke u ku sa lo kingo yang ka milo rora ya has lo fa pima ya komande avalle ku sao mo lâu clear le lo maava ya ko ku mai lunga le se se ki lo lua ba ka mi lo ku lua dol fa pima komande ku sao 30 seconds ya seki mulmuli le mga vale foundation por favor ol fale le fai lua dolu pima okay le la wala ver cambio ila le que le ya le fala ka ko pe au rumal mga ko fai singa la po mo ka ko ya le la fai pa piko mo i rumal mga ba sawa lunga i lo wow sawa ngadalo has over ka fia lua bolu fa lima ya kom wa exercise le ka wala le sa alo ko ila ka wala bang fai le mura ngai e ka tisia o pe ubi ngai fai so ka wala bang ko do se ka lim ya wa alo se ki lo lua as lua bolu fa lima ya komande 30 seconds lo mangava wa clear day le lo ai ya ka ko lo le se ki mulmuli as dua bolu fa lima ya okay ela ka wa kulau papa por peka osida por la papa le ko le mo mga di la ka so le lo king wa ya mau le lo mga ako ameka kongi fa ya singa po e mo ya fa si fa ka lo papa le aya nga ke Kau suruh fasu se kom mangkore ka bidi lo ru la sa pen so ngofos se recover le yang ai ku ro le du ma ka kom yo makua ya po kan ko wo pa ya sing overweight ku ro le du mas sa balibari ya so balibari ki ko le se kau rusi ambi ngoi sor fakte Agostino Uraula. Exercise is life. Exercise is life. Famarstino Oleola. Lo utino e wa vai